want to have me. Aray, akong hair ba? Open and stand iyo. Ayu. Much. Ayu. I can... Mama. Dili ko ikaw lang Ikaw lang. Ikaw lang, kay pretty man ka. Puti ka. Ay, pretty food ka. Oh, Thank school. you. Mama, Papa. School. Ikaw, Mama. asa ka mag-school? House tatay school. Sa house, si tatay ka mag-school? Uh, Hindi ka lain po. Bayak school at the back. Asa nag-school sa Tibex? Bayak. Sa barracks? Oo. Kasi yung teacher. Mom Gray. Ay, si Mom Grace. Very good. Ikaw, kasi mo teacher. Mom Gray. Ay, very good. Pareho din mo ni Ate Bex. Si Dudong. Mom Gray. Ay, very good. Pareho din mo tulog, teacher. Mama life like Ay, ayaw na. Wait. yes. Aray na. Mama, how to die. How to die. I-close ang door, please. Tao, ma. O, tanawa, Kensa. Ito. Wala. Kisa to? Wala. Ay, wala to. Sa teacher man lang dito. Wala siya kuyog. Oh. Nangatik ka. Tao, kawas ma. Kisa may naa dito. At yung may Kisa pa din. Sila lang do, ha? O sila. Sure. Nangatik ka, wala. La. Mama. Saan naman po na? Uy, imo ng cellphone. Wala. Ay, sana all. Amerikano. Imog kay si Charmel, ay. You know how? Ma, Sabi na. balloon. Momo. Ha, baby. Me! Sleep na na. Good night na. No, good night. Yeah. Gusto naman ko mag-sleep. No, him. Sleep na ko na. Bye, Mama. Ha? Bye, Mama Anissa. Bye. Bye, Mama Ato. Daging, anak. Bye, hello. Swimsuit, Mama. Swimsuit? Bye, swimsuit, Mama. Ano mag-swimsuit man ka? Bye, swimsuit, Mama Moy. Wala man nagay ko'y money, no?
tatay. Kay tatay lang. Papa, pepe. Having you near me. Dili ang mama, mimi. Mimi. Pangit na Mimi. Pangit, mimi yo. Pangit Mimio. Anong pangit man si Mimio? Mama mo. Ka-pretty, uy! Pretty kayo ka na. Ay, sige, may... Ano rin? Oo. 1, 2, 3, smile! Ay, ang kawas. Gawas ka. Lamig kayo mong smile dari aga. Pagsulod, Tututi. gawas na ka. Ay, naku, Doday.